Puase niki araq telu macem. Puase syariat, puase tarekat, puase hakikat. Puase syariat due macem. Pertame, kafful batni wal farji anil mufattirati. Syarat wajib puase niki araq telu. Teromboq sekeq jari empat. Intine araq telu. Pertame, Islam. Adeq araq batur misal lemaq ite lampah mun ie nyampah. Ha? Ite lampah nie besuk. Nyampah neliq berugaq. Nyampah neliq sangkoq. Nyampah neliq teras. Ngerokok neliq langan. Berarti dendeq ciliq. Ie ndeqne Islam. Saq kedue adalah baligh. Mun araq batur lemaq bekakenan neliq langan atau nyampah neliq sangkoq, dendeq siliq, ie ndeqman baligh. Ha? Ndeqman baligh. Laguq wah baoq muni. Ie juluan baoq sugul kancen baligh. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin kaum muslimin, sami jamaah yang tiang muliakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah. Segala urusan tiang pelungguh tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti pada hari kiamat, mudah-mudahan tiang pelungguh tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai jelo kelima jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, bisa menerima nikmat, bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh leq taoq saq mulia, kita bicarakan yang mulia untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Tesyukur cemoh tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kelemaq niki masih tican irup, masih tican sehat. Lebih-lebih makin di penghujung bulan Sya'ban, tanggal 28. Lemaq 29. Lah, Kemis, ime puase atau ndeq puase. Laguq pelih harapan tiang pelungguh taq puase jelo Kemis. Dengan catatan, amun lemaq araq asar niki ndeq naq gulem. Amun lemaq araq asar, cuace cerah, ndeq nujan, ndeq gulem. Laguq amun naq ujan, muq gulem, atau gulem doang laguq ndeq nujan, apalagi jaq ujan. Leman uleq ti poto timuq Indonesia sampai poto barat, insya Allah Jumat toq taq puase. Laguq mudah-mudahan ndeq gulem, ndeq ujan lemaq araq asar. Hah? Ada saq puase di jelo Kemis. Sehingga lemaq-lemaq niki tanggal 29. Ie tu naq boyaqan siq pemerintah jelo aperan bulan. Mulai baruq araq asar, bahkan leman araq asar ruasa siap-siap jaq boye. Amun jaq kesenggitan lemaq bulan, bian-bian niki, insya Allah puase leq jelo Kemis. Laguq amun jari kesenggitan lantaran ie ujan atau gulem, berarti jaq sempurnean, jaq cukupan bulan Syaban niki siq 50 jelo. Pedas? Namun, jamaah semeton tiang pelungguh saq Muhammadiyah, jaq ie pasti jelo Kemis tao. Sehingga ie bede entan taq mboyaq. Amun tiang pelungguh atau boye bulan, amun kesenggitan baruq te puase. Amun Muhammadiyah ndeq perimboye, ie beritung. Nah, araq hitungan, hisab ndeq teparan. Duan kenaq, saq mboye maupun saq beritung. Nah, saq ndeq kenaq, saq ngawak-ngawak. Sehingga araq due jelo mulai puase bejulu endah. Hah? Berembe entan kadu warige. Wikan warige ibu. Hitungan dengan toaq lain. Hah? Sekeq, due, telu, empat. Sekeq, due, telu, empat. Laguq aran sebutan. Cuma sekeq, due, telu, empat, anu. Araq hitungan. Nah, mulai akhir bulan niki, tanggal pire-pire, mu ie toq solah jelo, ie toq mulai puase. Warige kadu. Sedangkan jaq tanggal 28, amun itu terakhir solah jelo, puasa tanggal 28 mulai. Engkaq yang pun kadang-kadang dua jelo bejulu puasa. Nah, araq sekadu pasang surut, napi aran segara pasang surut. Wah, jok mbeh jage dateng dari segara. Wah, malik tulak. Nah, berembe jage ngitung, ndeq tao. Bejulun puasa. Ini sejelo bejulu. Nah, ini dua jelo. Nah, mangkin tiang pelungguh antara tiang pelungguh dait Muhammadiyah, ie pade-pade kadu sunnah Rasul. Araq kadu ru'yah, nine paran emboye, tiriq jelo, araq kadu itungan. Alhamdulillah, mudah-mudahan tiang pelungguh tetap sehat walafiat sampai dateng bulan Ramadan, mauq tegawe puasa, tarawih, tadarus, dan ibadah-ibadah saq lain. Muq jelo niki adalah ie pengajian terakhir julu. Ndeq ape terakhir seterus, kene. Nah, lemaq inggas puasa, inggas lebaran topat tesambung. Nah, mangkin niki adalah Selasa terakhir. Memang selapuqan pengajian siq tutup, wabil khusus saq leq deriki maupun saq leq luah-luah siq tutup. Sehingga mangkin tegenti siq pengajian nuzul. Khusus kemalem pengajian nuzul siq tegenti. Nah, mangkin jelo terakhir Selasa bulan Syaban, muq Selasa saq lemaq jaq puasa. Insyaallah, mudah-mudahan oleq jelo Kemis mulai puasa. Nah, mangkin persiapan tiang pelungguh puasa leq Ramadan niki, jelo niki tetep boyaq. Mbe kene? Ie tao teboyaq berembe entan taq puase, mbe saq nyolahang, mbe saq nyedaq, mbe saq kurang solah. Ha? Mbe saq paling solah. Sengaq setiap ibadah niki araq saq solah, araq saq solahang, araq saq paling solah. Baik sembahyang, puasa, berhaji, umrah, zakat, dan sebagainya, atau ibadah-ibadah saq lain, araq solah, araq solahang, araq paling, araq lengi, araq lengian, araq paling bayoq. Nah, mangkin ate boyaq, mangkin tiang pelungguh niki adeq saq jini solah. Untung-untung mangkin tiang pelungguh niki adeq saq jini puase solahan malik. Lebih untung adeq saq paling solah. Mudi ndeq boyaq lengi. Laguq mangkin tiang pelungguh niki araq ukuran. Mbe solah, mbe solahan, mbe paling solah. Mbe lengi, mbe saq lengian, mbe saq paling lengi. Nah, lemaq leq Ramadan tu boye. Diriq boye batur, boye diriq. Ha? Nah, mangkin saq pertame julu tiang sampeang manik neneq. Saq hubungan kance puase. Manik neneq, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang yang beriman, saq tekewih siq neneq dengan beriman. Ha? Amun dengan ndeq beriman, ndeq tekewih. Ye kene, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang, nah, tiang pelungguh niki saq beriman, percaye jok Allah, percaye jok malaekat, percaye jok rasul, jok kitab, hari kiamat, untung baik, untung jahat, ye teparan dengan mukmin. Nah, mangkin tiang pelungguh niki termasuk orang yang mukmin, ie saq tekuih siq Neneq kene ya ayyuhallazina amanu. Namun temerase mangkin beriman, muq kene siq ayat Al-Qur'an ha baruq kene ya ayyuhallazina amanu, muq lanjutan siq Neneq, kutiba alaikumus siyam. Tewajibang tipaq kamu pade puase. Nah, niki adalah panggilan Allah khusus untuk yang beriman. Amun dah jari dengan beriman, berarti wajib tegawe puase. Amun ndeq puase, berarti araq halangan. Sengaq syarat wajib puase niki araq telu. Teromboq sekeq jari empat. Intine araq telu. Pertama, Islam. Amun ndeq Islam, ndeq tewajiban. Ha? Adi naraq batur misal lemaq, ite lampah mun ie nyampah. Ha? Ite lapah nie besuk. Nyampah neleq berugaq, nyampah neleq sangkok, nyampah neleq teras, ngerokok neleq langan, berarti dendeq cili, ie ndeq Islam. Ha? Sengaq ndeqman cukup syarat. Ndeqman cukup syarat. Sengaq syarat wajib puase niki adalah Islam. Nah, saq kedue adalah baligh. Baligh niki adalah cukup umur. Amun dengan nine 9 taun, wah termasuk wah dateng haid. Amun mame 15 taun atau taun ngimpi. Ha? Taun ngimpi. Nah, berarti baligh. Namun nah baligh, wajib puase. Muq araq batur lemaq bekakenan oleq langan atau nyampah oleq sangkok, dendeq sili, ie ndeqman baligh. Ha? Ndeqman baligh. Laguq wah baoq muni. Ie juluan baoq sugul kancen baligh. Pedas. Nah, niki saq kedue. Saq ketelu adalah berakal. Berakal. No. Akal niki adalah ie jari ukuran manusie wajib ibadah. Sembahyang harus naraq akal, puase harus naraq akal. Puaperan ibadah saq lain, haji, umroh harus araq akal. Amun ndeq naraq akal, berarti ndeq wajib puase. No. Nah, ye ampun, tiang pelungguh lemaq lueq pendait tebatur. Ha? Lueq pendait. Amun jaq bekakenan, jaq ngerokok, ane yaq nyampah, napi juaq mbe tao, dendeq salahang. Nah, dendeq salahang. Cuma ketuan bae. Ane misal ie wah baoq. Ha. Diteman baligh side semeton kene. Ha. Nah, amun kene baligh, misal mangkin baligh uni, baligh uni. Nah, ketuan malik. Side jogang bapaq uni, kene. Sengaq amun jogang ndeq wajib. Ha? Saq berakal niki wajib. Jadi, berembe rue, dakan jaq beleq kekah no. Amun jogang, ndeq wajib puase. Nah, saq keempat terumbun malik, wal qudratu, kuasa. Kuase, puase. Ampoq matur baraq niki, Ibu Bapak, bahwa saq tepanggil siq Neneq niki dengan saq beriman. Ha? Dengan saq beriman, ie saq wajib puase. Nah, mangkin adi naraq batur mun ndeq puase, napi ongkat? Ndeq napi ite saq puase, laguq bulan puase. Ha? Bulan puase, ndeq napi ite puase. No. Amun ite jaq puas-puasan diriq, at kembe sedaq pelelah diriq, at kembe sakitan diriq. Ha? Nah, amun tebait oleh ayat niki, saq tepanggil, saq tekuih siq Neneq adalah dengan saq beriman. Ie tesuruq ndeq nape tepanggil siq Neneq bulan puase, no. Ndeq nape bulan saq tepanggil. Saq tepanggil adalah manusie saq beriman. Adeq naraq batur laun muni lemaq elat piran juaq, ndeq nape ite wajib puase, bulan saq puase. Amun ite jaq puas-puasan diriq, uni. Berarti niki adalah dalil akal-akalan. Nah, selame manusie niki lepas dengan dalil Al-Quran dan hadis, ie wah kenen manusie niki adalah ajaran sesat. Pedas? Mudah-mudahan ndeq naraq. Nah, niki ie saq puase. Tiang pelungguh saq tepanggil. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Berembe saq antun kewajiban dengan-dengan saq julu. Zaman Nabi Adam, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Isa, zaman Nabi Daud, selapuqan teperintah kewajiban puase. Cume puase nabi-nabi saq julu kance umat bede kance tiang pelungguh. Nabi Adam 2 bulan puase. Nabi Isa 40 jelon puase. Nabi Musa Senin Kemis puase. Nabi Daud lalang sejelon puase. Namun tiang pelungguh niki adalah puase sebulan. Ime 29 jelo atau 30 jelo, ie aran sebulan. Lauq kenjelo doang, ndeq kemalem. Amun laeq saq laeq niki kemalem endah. Nimin bebuke, malik puase. Nyangke bebuke malik. Kawaq. Nah, niki adalah mangkin tiang pelungguh niki sebulan lauq kenjelo, amun kemalem jaq bebas. Ie kembe ampun kewajiban puase? Berunin batur, lelalahan diriq, lapah-lapahan diriq, ndeq araq balung, begawean ndeq araq balung, segale-gale ndeq araq balung, tokol ndeq araq balung, ha? Tindoq ndeq araq balung. Yo ini tindoq ndeq araq balung puase, lemes. Ha? Tesapa-sapa ndeq araq balung nimba. Angkembe suruq tepuase siq Neneq? Pertame, adeq saq tao iraq batur lapah. Sengaq tiang pelungguh niki khusus oleq Lombok. Apalagi mangkin, ha? Selesai tuh ngerampek. Gabah penoq. Masih ngerampek batur. Nyangke mangkin. No. Nyangke akhir puase ngaji niki masih ngerampek di luah ngaji. Adeq sare sangu lembaq leq puase, no. Nyangke teteh pengajian, no. Sebulan-bulan di luah ngaji sing ngerampek. Araq meno. Angkembe di tao piaq jadwal, no. Amun Selase engkah ngerampek, baris araq Zohor ngerampek, no. Ni kelemaq-lemaq masih pepek-kepek. Ie ampun kurang berkat harte bende, no. Lemaq sengaq ni ngerampek susah. Ape susahan? Di neraq jam pongkaq. No. Padahal gabah ie penoq. Sing susahan nu adalah sanimpong daraq pongkaq kepeng di naraq. Ie wah lemaq kelampan. Nah, ie buat mangkin tiang pelungguh niki, puase niki adeq saq tao iraq batur lapah. Sengaq oleq bulan Lebaran saq julu, 11 bulan ndeq tuah lapah, ibu bapak. Ie. Niming kelemaq jam 8 nyampah sepiring. Niming jam 10 ngupi, mane-mane ngobek sepiring. Nimin Zohor malik ngelor sepiring setengah. Nimin jam 3 malik ngupi, mana-mana pisang goreng araq lime. Nimin magrib malik ngelor sepiring. Inggas sembahyang Isya betelosor di jero TV sambil saq nganget. Ndeq muah lapah 11 bulan. Ya. Iya, ampun mangkin tiang pelungguh niki suruq tepuase adeq saq tao iraq batur lapah. No. Dengan saq uleq luah-luah niki mbe jage tao. Kadang-kadang uleq Jawe, sengariq siq ngelor. Nasi saq uleq bak-bak sampah niki siq nembuq, ie siq njeluq, ni menoh gerup, piaq jari sengariq, mun dedang malik, ie siq ngelor. Araq maraq nike? Kan tesyukur mangkin, batu Lombok, ie makmur. Ha? No. Nah, niki saq pertame, adeq saq tao iraq batur lapah. Saq kedue, puase niki ie siq tunduqan napsu. Ha? Tunduqan napsu. Ibu? Tunduqan napsu. Ibu? Napsu. Teriaq. Ie kembe. Sengaq napsu niki galak. Ya, terutama masalah makanan. Makanan. Laguq amun taq boye-boye, ya, semakin Ramadan semakin kuat napsu, batur. Ha? Semakin beleq napsu. Bekeloran kene. Lain-lain doang. Bekeloran. Coba. Amun luah puase, pire kanduq de, Ibu? Araq telu, kanduq kelaq, tongkol, tempe. Ye. Nah, saq ndeq puase niki, saq ndeqman puase. Paling ngoneq naraq, paling lueq naraq telu. Kanduq kelaq, andin impung manuk, romboq siq serebuk. Ye. Wah, tioh mantep wah. Nah, laguq lemaq boye lemaq uleq bulan Ramadan. Nah, ningkat rue. Ndeqman ontang-anting, ndeqman pulek, ndeqman kenyaman, ndeqman es, serebuk senari. Nah, ndeqman kanduq malik. Bediri. Angkaq biase batur amun bulan puase, bila magrib bekele. Ye? Hah? Angkaq semakin taek napsu untuk bekakenan, amun bulan puase. Yo ini separo. Inaq-inaq. Nah. Uwah nyebis sepiring setenge. Malik betelosor, beselanggah malik tembok. Tegur siq bai ni, gamaq papuq, wah beleq, wah waktu magrib sembahyang, kembeq aneh. Sambil saq ngangit papuq senu. Kalau kepiaq, oh, ndeq, oh, ndeq kepiaq, serebuk dia sebis dulu. Hah? Baris sebis sembahyang magrib dulu. Nah, niki adalah puase. Puase niki araq telu macem. Puase syariat, puase tarekat, puase hakikat. Puase syariat due macem. Pertame, kafful batni wal farji anil mufattirati. Andek tian, andek kemaluan dengan saq mbatalan puase. Saq kedue, puase syariat. Kafful jawarih anil asam. Andek selapuqan anggote niki dengan pegawean dose. Niki masih oleh awak doang. Nah, saq kedue, puase tarekat. Puase tarekat adalah kaffun nafsi wal hawa anid dunya. Andek angen kemelet kemiliq dengan dunie. Nah, saq ketelu puase hakikat, kafful qalbi amma siwallah, andek ati anget niki selain Allah. Dindit inget jok selain Allah. Nah, mangkin boyaq sikit, sikit, sikit. Pertame, puase syariat. Puase syariat araq due. Saq pertame, kafful batni wal farji anil mufattirati, andek tiang dengan saq mbatalan puase. Mbe saq mbatalan puase? Pertame, wusulu ainin ilal jaufi minal manafiz. Sampe sesuatu niki jok awak, dalem awak, dengan loang. Sampe sesuatu jok dalem awak, sopoq benda, baik benda cair maupun beku, saq halal maupun saq haram, makanan maupun ndeq makanan, amun tame jok dalem awak, muq tame dengan loang, batal puase. Muq pire loang halangan tame oleq awak? Saq halangan tame oleq awak niki araq lime loang. Lime loang. Saq pertame kentot. Saq kedue idung. Saq ketelu biwih. Saq ketelu, saq keempat oleq bawaq. Due oleq bawaq. Nah, ie langan tame. Napi pun tame, aiq tame batal. Ha? Makanan tame batal. Lolong kayuq tame batal. Pokok tame lengan loang. Amun tame lengan loang loang, ndeq batal. No. Tesuntik. Ha? Tesuntik. Keng, tesuntik. Empung. Laguq ndeq beloang kan? Ndeq batal. Laguq ndeq tebeng besuntik amun tepuase. Ie kembe? Sehingga ite lapah. Amun besuntik nyengken telapah, langsung palang. No. Nah, saq mbatalan niki saq tame lengan loang. Biwih niki loang. Ha? Apapun tame lengan biwih, laguq bates loang oleq biwih niki, niki. Amun sekedar oleq niki ndeqman batal. Laguq amun nah liwat dengan daleman niki, ha? Tame niki pembatalan puase. Nah, misal mangkin nyengke meriap, Ibu. Nyengke meriap. Musim rasa, rase. Ha? Sim celet. Cuma rasa sien doang. Ndeq mbatalan, laguq makruh. Asal ndeq belet doang. Demi merasa. Bekemomoh. Pedas. Ndeq mbatalan. Nah, kemudian biwih niki araq saq tame, araq saq sugul. Saq sugul elor. Elor sugul. Elor niki amun sugul, mbe taoq mbatal amun tame malik? Amun entah luah gigi. Amun nyengke nengger, langsung belet. Ngger, belet. Ngger, belet. Ngger, belet. Ndeq batal. Ibu. Dendeq bekoeq lalo. Hah? Dendeq kerik. Lo separo puase matur nyengke ricak sangkok. Bontot nyengke ricak sing bepeh-peh. Padahal naraq apa leq belong sing kerik. Hah? Semakin kerik, semakin sugul. Nah, laguq mangkin amun limin sugul ngger belet, ngger belet, ngger belet, ndeq mbatalan. Sengaq ndeqman sugul dengan luah gigi. Nah, laguq mangkin amun sugul, malik belet, mbatalan. Jangan sekediq. No. Hah? Tuh, sugul sekediq, malik encelet. Dekat sekediq batal. Hah? Sing wah sugul. Jelas niki? Nah, niki adalah amun leq biwih. Kemudian loang saq kedue, idung. Mbe bates sampun saq mbatalan? Pasar Tegeng ni. Coba idap. No. Amun saq mbok dikit ndeq. Mbok ni, mbok. Nah, mun ada leman taoq ni saq batalan. Angkat kamaq kelukuk tinggi ni batal. Hah? Angkat tinggi kena nanti tidak ada. Hah? Amun lah daleman taoq. Nah, mun lah daleman paksing-paksing. Hah? Jadi ukuran. Pedas. Kemudian saq ketelu kentok. Jadi ukuran kentok niki tambah inen imen, anak imen. Mbe saq entan. Hah? Mun lah daleman taoq berarti saq batalan. Hah? Pedas? Sengaje atau ndeq sengaje? Nah, laguq mangkin berembe hukum? Tedes no tame, tetame yaq site. Lampaqan diriq. Ndeq batal. Hah? Ndeq batal. Niki amun kentok ukuran. Nah, saq kedue, saq ketelu, empat, lime, boleh bawa. Amun mandi ibu, bapaq, oleh kolah. Misal kolah bedoe ente dalem bale, bagi kocet. Ie te mati idem beleq kolah. Nyekeng puase. Hah? Tidem. No. Side mandi laguq side tidem. Telah lalo sagono. Tidem. Amun tidem batal puase. Ie kembeq? Sengaq setiap tidem niki saq bawaq niki pasti ngoang. Hah? Ie jari ukuran. Hah? Dait onyaq-onyaq pelungguh de ibu. Khusus pelungguh. Amun bisoq meneq, niki isiq. Niki isiq. No. Maaf, Ibu, maaf. Maaf. Hah? Jaq pripih kendi-kendi. Dika bebela. Jaq pripih. Amun bisoq meneq ibu, pelungguh doso sanine, niki isiq bisoq. Hah? Ndeq geraan saq niki. Hah? Ndeq geraan saq niki. Ie kembeq? Engke ie kene ke. Wah, paham. Hah? Ndaq geraan niki. Lupa. Nah, niki jari adeq saq wikan ibu, nggih. Nah, sengaq mun salaq laeq baris keriki imam niki batal puase. Hah? Batal puase. Nah, kemudian saq sekeqan. Saq sekeqan. Amun ngentut oleq dalem maiq, pasti ngoang. Napi ngoang, tamun bae. No. Hah? No. Pedas? Niki saq mbatalang puase. Ie jagaq, ie kene kaful batni anil mufattirat. Jagaq tiat niki saq dengan saq mbatalang puase. Makanan segale macem mun tame jok awak niki adalah mbatalang puase. Kemudian kaful farji anil mufattirat an qada'i syahwatin. Jagaq kemaluan, adeq saq dendeq saq melampiaskan hawa nafsu. Kemaluan. Sengaq maap, Ibu, bulan puase niki onyaq-onyaq. Hah? Onyaq-onyaq. Dendeq bareng tindoq, jelo. Dendeq rapet-rapet. No. Sengaq toq bahaye, bapak-bapak toq bahaye. Ie kembeq. Amun wah teriq oleq lingkoq, Dende 2 bulan beturut-turut puase. Bulan, 2 bulan beturut-turut. Andin 59 mauq, muq batal, wajib ngulang leq pertame malik. Ndeq araq kene 59. Ha? Namun pelungguh jaq pire saq batal, ie wah kada. Andin sejelo, selo side. Ha? Nah, niki adalah saq pertame. Saq pertame adalah puase syariat, kafful batni wal farji anil mufattirati. Saq kedue, puase syariat, kafful jawarih anil asam. Jaga anggota awak niki dengan gawe dose. Ha? Penenteng jaga. Gaddul basari an kulli ma yuzammu syar'an. Jadi, tundukkan penglihatan dari sesuatu yang tercela menurut syarak. Penenteng niki, ie sengken tejaga. Penenteng sengken tejaga. Wabil khusus tiang pelungguh niki saq mame. Setiap tesugul dengan bale, ndaq man dateng cakre, ndaq man dateng suwete, entah narmade, pasti temauq. Napi mauq ite saq mame? Mauq dengan nine besengkaro, ndeq naraq pakaian laguq ie pekelombas. Ha? Amun jaq ie tantaq puase, ndeq mentak teng narmade, dait dengan nine bekelombas, bepakaian jaq solah, laguq ie ndeq manjari bepun lalo bait, masih karing sepeleng, encok lalo kadu, mun kesenggitan bungkak, kesenggitan kelelek, kesenggitan empung, mu ie atau boye nyeke tepuase, berarti batal pahale puase. Pedas? Sehingga puase niki araq due saq batal. Batal puase, batal pahale. Setiap batal puase, otomatis pahale batal. Setiap batal pahale puase, belum tentu batal puase. Nah, ie saq kenen siq Nabi, "Kam min shaim laisa min siyami illal ju' wal atas." Lueq dengan puase, ndeq araq mauq puase, puase kecuali lapah kance bedah. Pedas? Nah, niki adalah jaga penyerioq. Gaddul basari an kulli ma yuzammu syar'an. Saq kedue, hifzul lisani anil ghibati wal kadzibi wan namimah. Biwih. Biwih ni jaga, pelihara, andek. Napi saq teandek? Anil ghibati, raos batur. Angkaq mun tepuase, lueqan tedoq. Ha? Lueqan tedoq. Ie kembeq? Sehingga amun tah tokol melinggih kance due, kance telu, pasti tengeraos. Amun tengeraos, macem leq bekelama. Andin misal becerite, terawih beleq masjid, terawih beleq musala, demen terawih ubian, isiq kasat imam nu, isiq pecat tengkah, laguq aroq leq deket nu siq bais di Muhammadi. Nah, berarti batal pahale puase. Angkaq onyaq-onyaq entan. Lebih-lebih ibu-ibu. Amun baraq niki wayen, nyeke mengantih, nyeke melinggih kance lime, kance empat, kance enem. Apa antih? Antih dagang saq dateng. Simaq buke bares. Ye? No. Nah, pas nyeke mengantih nu, lueq wah cerite. No. Wah, yakin ku wah. Hah? Pasti lueq cerite. Papa saq lueq cerite niki ya bares, macem wah lain kesait-kesait. No. Lengan dayang gunung lain cerite julu. Nine sayang lauq, sayang posok. Lauqan sayang tetep ampena. Lauqan rembige. Sampai lauqan niki suwete. Malik timuan narmade. Ngoneq-ngoneq bale tao. Ye dah cerite. Kene. Ngoneq-ngoneq semame di tipaq. Cerite. Ha? No. Iya ampun tengeraos sedikit di tutup. Nah, iya ampun puase niki lueqan tedoq. Lueqan zikir. Ha? Sambil melinggih. Subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, kemudian basen ulama, puase syariat baruq adalah alla yastahqiral at-ta'am minal halal. Kediqan tan bebuke nyengke siq makanan saq halal. Kediqan tan bebuke. Ye kembeq amun liaq siq bebuke, ndeq araq mauq. Amun bebuke ibu bapaq, adin nasiq setenge piring. Besuh ndeq besuh, cukupan setenge piring. Hah? Amun temele sambung, laun kang inggas terawih. Sengaq amun liaq siq bebuke, ndeq araq balung. Sembahyang magrib ndeq araq balung, terawih ndeq araq balung. Jadi dianjurkan siq ulama adin kediqan siq bebuke. Nah, niki lah sembahyang apa puase syariat. Andek penenteng, andek biwih, andek kentoq. Sengaq biwih, kentoq, penenteng, ime, nae, niki ye saq mbatalan pahale puase. Saq kedue, puase tarekat. Puase tarekat niki adalah kaffun nafsi wal hawa anid dunya. Andek angen kemeleq kemeleq dengan dunie. Amun tepuase ibu, bapak, khusus bapak-bapak, ndeq girang mesen. Ndaq girang mesen oleh seninaq. Hah? Ndeq girang mesen, baris jaq pian tepulek. Hah? Baris pian tontalantin. Pian teserebuk. Ndaq girang mesen. Ye kembeq. Apabile temesen oleh kelemaq-lemaq, isiqne bebuke, berarti wah bebuke nate. Bebuke nate. Hanya bung, kaffun nafsi wal hawa, andek kemelet, anget kemelet niki lengan anid dunia, lengan dunia. Pokok serah tipaq seninaq. Napi-napi tepriapan, napi-napi tepian, baris pasti namai. Yen. Sengaq to rahasia makanan maiq niki lapah. Yen. Napi-napi makin tekadu amun telapah pasti maiq. Dakan jaq kelor kance sambel tunjel pasti maiq. Amun telapah. Laguq amun besuh, napi-napi yaq suruq, napi-napi yaq tejongkok ndeq maiq. At tejongkok pelecing manuk ndeq maiq. At tejongkok burger ndeq maiq. At tejongkok martabak ndeq maiq. At tejongkok Kentucky Fried Chicken ndeq maiq. Hah? Hah? Karing saq ndeq maiq balik kamai lalo. No. Sehingga itu besuh. Tau intin makanan maiq niki adalah lapah. Enggak beratur tiang saq julu. Dendeq bekelor oleh nasi. Dendeq tindoq oleh tipah. Laguq bekelor oleh lapah. Ite bekelor. Ha? Bekelor oleh lapah. Amun oleh lapah tetep bekelor, insya Allah pasti maiq. Dendeq tindoq oleh tipah, laguq tindoq oleh ngantok. Amun wah ngantok, mbe-mbe tao. Dakaq oleh bontot maiq. Nah, yen. Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki, puase, puase tarekat adalah kaffun nafsi anil hawa anid dunya. Dendeq meletan napi-napi nyeken puase. Ha? Pokon telangan ingetan jok makanan. Telangan ingetan jok minuman. Insya Allah, amun puase niki adalah ie jari oat. Napi? Sengaq base Nabi, "Sumu tasihhu." Pade puase ade saq pade sehat. Tazkiyatul badan, obat awak. Tazkiyatun nafsi, obat ati. Tadyiqul masalikis syaitan, menyempitkan gerakan setan. Amun tepuase. Pedas? Sehingga puase niki adalah pertame awak tesehat. Indang belemaq. Dia ngira bawang. Laguq inget, kedian siq buke. Amun masih ngamuk nyengke bebuke, masih ngamuk nyengke terawih, masih ngamuk nyengke nyaur, ndeq araq manfaat. Sayan berat. Pedas? Nah, niki adalah puase tarekat. Jari puase niki mangkin adalah kemeleq anget niki jaq tundoqan. Sehingga ie paling pintar manusie. Al-kayyisu, base Nabi, orang yang cerdas. Sai cerdas? S1 ndeqman, S2 ndeqman, S3 ndeqman, doktor profesor ndeqman. Laguq saq paling cerdas adalah man dana nafsahu, dengan saq tao tundoqan kemeleq. Hah? Saq tao tundoqan kemeleq. Ndeq araq ndeq melet jaq ibu, bapak. Selapuqan pade melet. Laguq tao-tao andek. Hah? Sehingga ndeq araq manusie selame masuk niki masih irup, masih normal, insyaallah pasti melet. Ye. No. Pade maraq dengan mame. Dendeq pade dengan mame nu ndeq melet dengan nine. No. Dagang beli senine. Ndeq pileq taoq. Apakah jari tuan guru, jari ulama, jari kiai, no, jari ustaz. Karing tiang pelungguh niki saq bodo-bodo. No. Amun sangkep, amun sangkep menesar rue, jaq lain angen. Nyerujut. Itan dan normal. Laguq araq filter, araq pengerim. No. Ha? Araq pengerim. Angkaq. Ibu. Ibu. Sai saq masih tilahan terus? Saq ndeq araq, Ipin. Dendeq bongoh laloq leq tuan guru. Hah? Dendeq bongoh laloq, dendeq munuh laloq leq tuan guru. Bahaye. Tuan guru bahaye. Hah? No. Ye kembeqn. Sengaq amun wah jamaah murid niki mu inges, hah? Mu nyokor, tunduk, bongoh. Cilaq, cilaq. Napi pekayunan, napi pekayunan. Bahaye tuan guru. Ono saq ndeq milih, pasti milih. Angkaq dendeq, dendeq bongoh laloq. Ha? Jari dengan nine. Maksud Ipin kene. Ha? Ya kesempatan, ya lueq tergoda dengan tuan guru masih. Siq bongoh laloq murid. Ha? Nah, hal-hal saniki yang buat mangkin tiang pelungguh. Ha? Jamaq-jamaq, baintan jadi jamaah. No. Ane beketuan tuan guru. Ane beketuan tuan guru masih bedait lawan kerja tuan guru. Beketuan tuan guru, mbe lai adiq udi, mbe-mbe kembeq. Ade sangkaq beketuan. No. Ha? Diriq nyokor-nyokor. Bahaye. Ha? No. Sengaq lueq, ya, baraq niki ampoq kene meno, ha? Ampoq kenyampean baraq niki. Sengaq ya araq masih terjadi. Ampoq kene meno, ha? Angkaq dendeq nyokor laloq kene. Ha, jamaq-jamaq bentang lawan. Amun nelpon. Misalnya nelpon, "Halo? Halo? Siapa ini?" Timbal. Ha? Jamaq-jamaq, wah aneh. Timbal. Dendeq alus-alusan. Ha? Aku ni yang kembe. Nah, ya, buq mangkin tiang sampeang di jamaah, adeq kasihan, pelungguh de kene, ke jadi korban. Nah, niki adalah mangkin tunduk hawa nafsu, jaga. Jadi, mun tepuase tiang pelungguh niki, ndeq kemeleq. Ha? Nah, sengaq puase niki adalah bulan pendidikan, bulan latihan. Mbe ruen, pertame latihan sabar. Hah? Jari mun tuah puase lemaq, diriq becaloq sili. Baik uleq bijen, uleq semamaq, uleq seninaq, uleq bai, diriq becaloq sili. Sengaq lueq dengan gagal puase lantaran sili. Wah bediriq uleq julu duah bereong makanan. Nyeker renungan. Sambil saq pilit rokok. Jaq antih jaq ngebang bares. Kali semendak. Rai saq nyingklang-nyingklang bai leq julu siq peribasaq. No, gagal wah puase. Hah? Beras? Sabar. No. Ibu, sabar. Berembe-rembe entan bai. Hah? Tedoq, araq jaq kanak, ie dunie kanak, alam kanak. Ni bae pade baraq ite wah toaq, no. Ang beri-beri bintang mule ie dunie die. Nah, dunie kanak. Uleq adeq ye senoh nyingklang-nyingklang sendai. Nah, nah, ini sili, bai, ibu. Bijen, berembe-rembe entan. Ibu. Semamaq berembe-rembe entan. Sabar. Hah? Jaga puase. Hah? Niki adalah Ramadan niki bulan pendidikan, bulan latihan, latihan bersabar. Saq kedue, latihan tawadhu, rendah diri. Ha? Tawadhu, merendahkan diri. Sengaq amun tepuase niki ndeq tao sombong, Ibu. Ndeq tao sombong. Amun nah galeng-galeng, wah, bukan araq balung. Amun tao sombong. Ha? Lampaq doang nah ngelayang. Ha? Nah, niki ruen latihan tawadhu. Berembe entan temangkin tiang pelungguh niki sai-sai kance tebedait nine adian mame saq pacu maupun ndeq pacu, adeqn tetep tiang pelungguh niki uleq bawaq taoq. Nah, rendahan diri. Dengan pacu kance tebedait, adeqn nie mulian kance ite saq ndeq pacu. Dengan ndeq pacu kance tebedait, adeqn nie solahan kance ite saq pacu. Adeqn dengan toaq kance tebedait, solahan dengan toaq kance ite saq kanak. Ie kembe, sengaq dengan toaq nu ie ngoneqan ie beriman, ite kanak uiq beriman. Ngoneqan beriman, solahan kance saq uiq beriman. Pedas? Kance kanak bedait, adeqn solahan kanak niki kance ite saq toaq. Ie kembe, kanak niki adalah ndeqman araq dose. Ite saq toaq wah penoq dose. Kedengahan kanak saq ndeq araq dose, ie mulian kance ite saq lueq dose. Dengan alim kance tebedait, adeqn yakini bahwa dengan alim niki solahan kance ite saq bodoh. Ie kembe, sengaq dengan alim niki warasatul anbiya, pewaris para nabi. Kemudian dengan bodoh kance tebedait, adeqn solahan dengan bodoh kance ite saq alim. Ie kembe, amun dengan bodoh gaweq dose, ndeq naraq mauq dose lantaran siq bodoh, ndeq naraq penaoq. Amun dengan alim gaweq dose, mu'azzabun min qabli ubbadil wasan. Juluan ie tesiksa kance dengan saq sembah berhale. Pedas? Niki adalah tawadhu. Sai-sai kance bedait, adeq saq ite bawaqan kance dengan kance bedait. Niki latihan uleq bulan Ramadan. Jadi tawadhu. Saq kedue, saq ketelu, ikhlas. Puase niki ie ajah, didik, latih tiang pelungguh niki adeq saq ikhlas. Uleq dalem bale mesaq, uleq sangkok mesaq. Semamaq mungkin mbeh jage laiq, bije tembeh jage laiq, bai tembeh jage laiq. Uleq dalem bale mesaq-mesaq, uleq sangkok mesaq-mesaq, nyengken tepuase, galeng-galeng, bedak tutuq uwah, lapaq tutuq uwah. Demi tebukaq kelokas, makanan saq maiq, minuman saq maiq doang. Laguq ndeq temele keloran, ndeq temele inem. Ie kembe, siq ikhlas. Hah? Pedas? Siq ikhlas. Sengaq araq batur ndeq ikhlas. Mesaq-mesaq uleq dalem bale, uleq sangkok, bukaq kulkas, makanan maiq, minuman maiq, siq nanget. Nah, Ni minah besoh, bisoq beweh, minyakan ke beweh. Ni min sugul jok rurung bepeh-peh. Ah, berarti ini ikhlas. Hah? Nah, niki adalah ajaran puasa niki mendidik latihan ikhlas. Sehingga paling baik ibadah niki apabila tiang buku niki ikhlas. Saq berat jari ringan, saq lueq jari kediq, idap, lamun ikhlas. Laguq amun ndeq ikhlas, dakan jaq ringan, ie jari berat, dakan jaq kecet, lueq siq parah. Ye? No. Lemaq terawih. Amun ikhlas terawih, insyaallah dakan jaq tebelu rekaat semendaq idap. Ha? Laguq amun ndeq ikhlas, endah sembahyang Isya doang pasti mulih. Ye. Angkaq dendeq pilih-pilih ibu. Dendeq pilih-pilih imam. Sai-sai jari imam, milu terawih. Ngoneq, ngemel, becat, dendeq pilih. Saq penting terawih, ikhlas. Ha? Ini kadang-kadang batur. Gopoh dateng masjid. Ni mete jebak beketuan, sai jari imam. Ni burung kelemaq pun. Ni kembe, berarti ndeq ikhlas. Masih pilih-pilih imam. Angkaq imam niki adalah serba salah. Jaq ngenaq salahan. Jaq nggopoh lalo kesalahan. Ie kembe, amun tengenaq saq bajang sili. Ha? Amun tekasap lalo dengan toaq saq segi jengkung. Ha? Serba salah angkaq amun jari imam. Nah, laguq mangkin berembe entan, sai-sai jari imam, dendeq pandang makmum. Saq penting berembe saq entan kenaq ibadah terawih. Ha? Mun dendeq ngoneq ngenaq lalo, dendeq ngemel lalo, dendeq kasap lalo, semaiq-maiq. Ha? Sai-sai jari imam, berarti jari supir. Sai-sai jari supir, pasti naraq muatan. Muatan niki macem-macem karakter. Ha? Araq saq gopoh mele entun. Ha? No. Yen. Nah, ie masih mangkin tiang pelungguh niki jari imam, adeq tao ngerai. Bace juruq muatan makmum. Ha? Lueq dengan toaq, dendeq kasap lalo. Lueq kanak bajang, dendeq ngemel lalo. Pedas? Semaiq-maiq entan. Kan ie base Nabi, "Khairul umur awsatuha." Saq paling solah pegawean niki adalah pertengahan. Ibu? Saq paling solah tengaq-tengaq. Ie, buat mangkin tiang pelungguh niki, dendeq tergiur, dendeq teperintah siq makmum. Ite jari imam to, jari sopir. Ha? Dalem arti ite ngerai. Adeq tao-tao jari sopir. Nah, niki ampun ini mai ikhlas unin teparan. Sehingge ikhlas niki mbe tetep boyaq, imai idap. Oleq bale tao amun ikhlas mai idap. Ite jari mame, bapaq-bapaq, ikhlas. Amun araq doroq leq sangkoq, sapuh, dendeq antih senindaq nyapuh. Ha? Ie kembe? Sai pen sangkoq, sai pen doroq, jam adeqan. Nah, ikhlas. Insyaallah dakan jaq benes mun ite nyapuh, ikhlas, deang idap. Laguq amun ite mame mangkin nekaq, ndeq mele nyapuh, ndeq te ikhlas, dakan jaq sekediq berat iraq. Ie kembe, siq telu ati lalo. Ha? Antara telu ati. Ape gune karaq seninaq pun nie? Ape pegawean seninaq keno? Nie be nyapuh, gerah jaq aku. Ndeq nie, anu, kembiu-mbiu ni. Ha? Ikhlas. Ite saq mame nyapuh. Bila perlu ite beroas. No. Ha? Ye ndeq tao jage jamaah bini, ibu-ibu. Sebagian, ye borongan die. Ha? Bedoe sampi die jari ngarat, nie lalo ngawis, nie tamaqan jok kandang. Bais nie ngembing ngelaq. Ndeqman malik segale-gale, ie borongan dengan nine. Hah? Coba, temuh tajuk. Coba. Nah, memang iye. Sengaq pelungguh de ibu ndeq naraq kewajiban. Ha? Kilom julu. Ndeq naraq kewajiban pelungguh jari dengan nine. Napi basen Sayyidina Umar, "Innaha tabakhatun li ta'ami, wa ghasalatun li siyabi, wa murdi'atun li waladi, wa zalika laisa wajibun." Dengan nine nu ie periapat, ie popoqan, ie penyusuq anak. Ndeq naraq wajib selapuqan nu. Ha? Laguq inget, Ibu, wajib amun teperintah semamaq. Asal ndeq wajib ngemi, asal ndeq wajib mopoq, ndeq wajib menyusuq, ndeq wajib bedengah, laguq amun teperintah semamaq, hukum wajib. Cuma enggaq naraq sekeq kewajiban side, Ibu. Ndeq naraq napi-napi sekeq kewajiban side, serah diriq jok semamaq bompol-ompol. Ndeq pelit-pelit kene. Ndaq gati pelit. Amun dah hingga sembahyang Ise mun tame jok dalem bale semamaq merentek lasah. Boyaq. Itu kan boyaq. Ape kakaq? Anu-anu ni. Pelot dile, lencing jendele lawang. Laguq dendeq bulan puase lemaq. Nah, niki adalah ruen keadaan tiang pelungguh jari nine mame, araq hak dan kewajiban. Nah, ie masih didikan puase niki adalah pertame, napi baruq? Sabar, tawadhu, ikhlas. Saq keempat adalah jujur. Nah, ie didikan puase. Nah, alhamdulillah, mangkin amun saq ketelu jaq ndeq kaq bahas. Puase hakikat. Napi puase hakikat? Kafful batni amma siwallah. Andek ate niki selain siq Allah. Kan amun tepuase syariat, bedoe ente nasiq, nasiq tite ndeq tebeng keloran. Bedoe ente aiq, aiq tite ndeq tebeng inem. Bedoe ente senine, senine tite ndeq tebeng barengi. Niki puase syariat. Namun puase hakikat, puase hakikat, bedoe penenteng dendeq ngengat, bedoe kentok dendeq, bedoe beweh dendeq, entah nu bae, entah dendeq belo. Niki entah.